Malawian Camera. Bro. Yeah, ndakhala ndikumazifunsa. Koma funso ili ndakhala ndikumazifunsani loti so mitu mwa anthu ambiri lilimo. Nde funso lisu lero nafunsidwa pena pake. Nde ine pandekha napeza kaye yankho. Kuti ndi chifukwa chani madera ambiri, ma constituency ambiri Malawi muno adakali chimodzimodzi ngakhale ena anachepetsedwa komabe zitukuko sizikuchitika. Koma ma MP ena ayesera kusintha kuti kubwere ma MP amene amaganiza kuti akhoza kuwathandizawo koma mpaka nalero anthu aja sakuwathandiza. Amalawi ambiri amakhala kuzifunsa mafunso amenewo makamaka amene amavota. Nde ndikufuna ndikuyankheni Amalawi nonse mumvere izi zimene zimachitika ndizi. Munthu amene mafuna mumamusankha uja amakhakunena kuti anakuthandiza nkoni mbuyo mu asali MP. Kwambiri zikamba za ma MP silikamba za khasala asali MP. Ndeno inu muona zintchito zake zabwino chifukwa chake ma MP wose kandi ma minister wose amakamba mfundo yawo imodzi. Aine nachitopemphedwa ndi anthu akwathu kuti nditere. Koma ngakhale anapemphedwa ndi chani chimene chachitika? Chifukwa Malawi ino kuchokera ulamuliro wa UTF kufika lero mwezi Malawi ino titasiyana nazo zitukuko chani tikungopanga fix zinthu zimene zilipo kale kuti apa kuti pakuti nsewu atere nde tikangopanga motere kungopanga maintenance kungopanga maintain basi nkhani kumapitirira kumalimbana ndi zinthu zina za migodi ka chani koma izi zili chonchi chifukwa chaona kuti chimene chimachitika ndichi munthu uja amamusankha chifukwa cha mtima wake munamuona ndi wabwino. Koma matakapita kumene kucha chimene chimachitika iniyo mumadziona kuti dera la kwanu likufunika zipatala zitatu, maskulu anayi, mijigo popezayo siwonse amene ali ndi mapaipi a waterboard mijigo 120. Munthu uja azitenga zimene zili mutu mwakapita nazo parliament. Wafika parliament amafotokoza zinthu zija zinaso matamu timakhala tikuziva pene pachapo ineyo ini my constituency kufunika zinthu zakuti koma mpaka na first term ija kapena term manager 5 years yose imadutsa zinthu zichosapangako kapena ungopanga chimodzi chimachitika ndi chani kuti munthu chimene chimamulepheretsa ndi chani? Ndiye imvani ino zeni zake no lero mudziwe chimachitika ndichi. Munthu uja amakhala wabwino mtima amatakapita kumene kucha akakumana ndi amene amayang'anira zitukuko zing'ono amene timamutcha kuti sindikunena amene alipo panowa ayi ndikupatsani chitsanzo mumvetsetse. Minister of local government amene amapanga holding ndalama za zitukuko zimene zija chitukuko cha dziko chili ndi iye uchayo Minister of local government. Chifukwa chitukuko ngati chachitika kandi kumwaza dziwani kuti ndikuthekera kwa iye. Chitukuko ngati chachitika kandi ku Nkhatabe kandi ku Nzuzu kandi ku Tcholo kandi kwa Chonde ku Mulanje kandi ku Blantyre ku Maketa dziwani kuti chifukwa choti iye walola kuti zinthu zichitike kuthekera kwake kuli m'manja mwake. Nde munthu uja wapita umene kuchako amakamuuza minister wacha minister ineyo apa kufunika zipatala zitatu dera lakuti so kufunikanso zipatala zitatu anthu ndochuluka. Maskulu akufunika anayi, maskulu 4, maskulu so 4 dera lakuti mijigoso ndi misewu kufunika kuti ndipale kumeneko ndithireso phula mijigo ikufunikanso 120. Chabwino ndiye chimene chimachitika ano amwene ntchito imakhala yambika. Munthu uja aminister aja amamuza tadikira ndamayitana ma ministers zawo tabwerani ndi ma MP ena akulu watu abwera ndi nkhani yakuti ndi anthu aja amazamba kaye kusika takulandira fana walowa kundale umvereza ankhala kali paja pandale. Ndamamuza mpwanga ifeso tinali ngati iweyo tinaliso ndi mtima wopereka wachifundo opatsa ngati wako. Koma kuno sitimapanga zimenezo zonse zimene wanena za misewuzo zipatala zitatu
maskulu folo mijigo 120 ndalama yake ndi 7 billion malawi kwacha. Ukumva mfana iwe andikumva sinanga manthaso ndiye umve no mfana ukangopanga zinthu izizi iniyo first term muzaka 5 kandi zaka ziwiri kandi zitatu ngati mujana zankhulira achakwera nthawi chayo kuti within 2 years sizoti iye uja sizoti zimene ankanena ziche kuti sadakakwanitsa ayi adakakwanitsa koma ndandina kuti izi sindikutenga mbali kuti kumwa kuti ndikungoyankha mafunso amene anthu ena akamazifunsa mwayo okha mumverezi ndiye chimene chimachitika anthu aja amamuuzanu munthu uja sinanga iye ujayo wabwera kumene pachizungu amati newcomer in this system mfana atu iwetu ndi newcomer tamvera atu apa ndalama yake ndi 7 billion malawi kwacha koma ifeyo ukapanga zinthu izizi within 2 years 4 5 years uganiza kunena kuti coming next term second term udzayima nkumanena kunena kuti kampeni yako zati chani munthu uja amamba kufoyirana anthu aja amba munthu uja wabwino uja amba kumupatsa maganizo amba kumudyetsa zinthu zolakwika uthenga olakwika iye uja wamba nokupanga no feed akutenga akudya zinthu zolakwika uthenga olakwika iwe ufuna wapangire zinthu izizi within 5 years within 3 years within 4 years it's a big mistake bro. Ndenditani mphanga wati mijigo ingati mijigo 120 okay zipatala zitatu madera ose 4 kapena madera ose 5 misewu ndilambule ndithire phula kenako maskulu 4 dera lina lililonse kapena maskulu awiri okay achabwino ndetakuze ndoti zonsezo tawerengetsa ndi 7 billion ndiye mfana ife ndakuluakulu wandiva okay chabwino umvere ife eko 5 billion iwaja kutenga 2 billion anduna acha ndazi zawo acha akutenga 2 billion munthu uja kumpatsa 5 billion ndamamuza kuti tapita apopo ukangopereka mijigo 100 isiye imeneyo ukangopeka mijigo 20 mukuona amutsitsira budget ija amuchotsera ndalama zina ndi 2 billion atenga iwaja ampatsa 5 sikukwanira zinthu zonse zija yani ndamamuza kuti zimene ukapange ukakumbitsa mijigo 20 zipatala zisiye zimenezo zipatala zisiye anthu azikapita bechipatala chachikulu cha boma kandi chakamuzu Central Hospital kandi chani azikatumiza kumeneko zisiye za zipatala skulu ukangomangako imodzi ina yake dera lina lonso imodzi misewu isathire tala iyayi ungolambula ukumva achabwino ndiye munthu uja amapezeka noti watenga zimene zija maganizo oyipa aja wapita kudera kucha pomatha 5 term uje ni 5 years ija first term mungamuona kunena kuti munthu uja wangokumbisa mina mijigo 20 mwina so 18 kapena 15 olo 10 zipatala sana mangi skulu wangomanga imodzi mise wangolambula maganizo mwake akuti ndiye kuti papa second term ineyo kampeni ya second term ndizaima kuti zimene ndina mafuna ngati zijamankhula uja osuta foja wakujeni uja wina wake akuti ni ndani uja amamunyoza ujeni amamunyoza Richard Chimwendo Banda uja alipompo uja wina wake osuta foja wankulu amene chatu ni ujatu ndo osuta foja wankulu tu amene akuti amundisiye ndimalizitse chifukwa mukavotera munthu wina sangazimalizitse ndi zimene amapanga anthali zimenezo amauzana zimene zichazona kuti amwene mukangopangiratu izizi muzaka 5 zanu zoyambirira iniyo first term anthu sadza kuvoteranso ni chifukwa palibe chimene muzikauza kunena kuti mundivotere ndizopangirani chakuti pamene kumakhala kukubutsitsa chifukwa ukapanga izizi iwe within 3-4 years yo first term ndiye kuti anthu ajaona kuti anthala wawo amabazula amabazula onani tangu asankha kape ujayo tinamuchotsa uja mbuyomu samatipangira izizi uyu kungomusankha zimene tinagwirizana zija wapanga ndendende mmene momo ananena mijigo 120 wapanga ananena zipatala zitatu wapanga dera lina lililonse ananena maskulu anayi dera lina lililonse wapanga ananena misewu yaphula onani wapanga zonsezo
you see koma amakunamiza kuti uzikanena kuti ayi mudzandilole mundisankheso kuti ndimalizitse ndiye ukakumana naso tunoti kumene kuchako kuli mabombo krati mafulambwe mazoba makape okuvotera acha oti sakuganiza sopo oti sakuona patali amati ayi timuloledi ndajamombera manjaja timuloledi amalizitse pamene ndalama zambiri mukuona kuti project ija mwina yangotenga so 3 million iye uja kukhala ndi 2 I mean yangotenga 3 billion iye uja kukhala ndi 2 billion mukuona ndiye kuti iye uja watenga 2 billion anduna achaso ndazi zawo atenga 2 billion ndi anduna aja sangave kuwawa 2 billion kuti iye ndine wagawana mufanana iwo aja sizo aja soka anduna aja gawana ndazi zawo ina chifukwa wina aliyese kama MP aja kamulipo ka 90 chakuti wina aliyese azimujera 2 billion 2 billion 2 billion 2 billion muona ngati munthu jakhala olemera mwa masewe bwana wankuluka ndiye niwo mudzidabo kuti MP wanuja wamba kugula zinyumba wamba kutani ndenu mata ayi na Yesu sinanga na Yesu aziona kokena kake munthu uja zimakhazi kumpweteka muntima adakakhala lidolo pena pake zimakhazi kumpweteka muntima kuti koma ine zimene ndikapitira ku nyumba ya malamulo si izi zimene zikuchitika basi mundimvetsetsa chimene ndi chifukwa chake mpaka na lero tidakali ndi madera ooneka opoyira koma zaka zambirimbiri zaka 60 kachani ati siye izozo za 61 kandi za 60 tingotenga kuyambira nthawi ya UDF kufika lero ndiye kuti zaka 30 mukuona kwa zaka 30 madera athu adakali ofoyira misewu yofoyira mijigo ndiye inathakalikale yomwe ija inakumbidwa nthawi ya Bagiri nthawi ina yake ija zinthu zina zinapangidwa nthawi ya Bingu mpaka na lero zonsezo munthu chamakana lisiye khayaya wakakumana ndi mikhulang'ona kumene kujako yakamusintha kaganizidwe mpanga timatere pira usumayenda mwa chifundo ngati mene umaganiziramo ukuva iwe umva zoba iwe azona bwana ona basi munthu uja akangoti wakhazikisa zimene ziya maganizo amene aja makhala kuti munthu uja jama kuti anali wabwino kale ye uja mwakuti anati mangirako mijigo 20 mijigo 20 ija bwezi ye ujayo wakumangirani yonse 120 zipatala zitatu bwezi wabweretsa maskulu misewu ya phula koma atama muzone kuti akwina kuziza minyera so kampeni zinthu zimene zichaka ndikachama zafika no munthu uja watayirira watenga zimu oyipa uja akufuna no zambiri zizikhala no zake inu simunaoneko munthu muna musankha kuti mwina mwake ndi chembe kuti akubweretserani zinthu zina zikulu munthu akangomanga ka bridge nkumamenyera kampeni mwaona nakubweretserani tu mijigo 20 inu zona ndiye kumalawi kuli anthu fende ndi opusa zona mijigo madzi tikuma iwe takaone kumbuyo kwa mijigoyo ndama zimene zachedwa kumeneko papa ipi amadzabwera pamene papa inu muwayamikira koma ndalama zimene zachedwa pamene popo mukaone kuti ndizochuluka bwanji mutakugwetsa misozi inu kuti anthu akana matigwiritsa ntchito chonchi inu mukadabwa munthu wangopanga kamulatu kena kake kosadziwika bwino koma inu mutikangalika kuti mungamuvotere kamulatu kamodzi itu kamulatu kakajako kuti inu mukaone budget yake kukuma miliyoni amene anatuluka kumene kuchako inuyo kukhumudwa pamene pachapo mwina pangochoka mwina mulatu umodzi mwina walowetsatu ndalama yosapitirira 15 miliyoni koma ukuku munthu anawika mulatu uja kuti andamanga mulatu kwakuti 200 miliyoni komatu tsiku lomaliza mulungu yena feso nthawi zina ndimathaku maziona ngati kuti machimo athu asi machimo ya kwati ndiye kuzakhala nkhani zikulu kuzakhala nkhani zikulu ndiye musamaputsitsike mudziwe kuti munthu wina aliyese amene munkamukhulupirira kuti ndi MP uyu adzatithandiza tikamuvotera vuto simakhala kuti ndi iyeyo of course iyeyo samakhala wavuto ndi vuto lona kuti wavomereza zimene zijazo koma kumene kujako makakumana ndi mikhulang'ona imene makakhomerera zonse zijazo kuti ukapanga masewerapo ndalama imene yesi tikupatsa olowani kwacha suyiona iwo dzingodikirira salary yako allowance yako ukabwera kuno ku parliament uzingodikira salary allowance basi yetu ndi zimene zimachitika
ndiye musamakhale busy kumadandaula kuti ayi motere ayi ife izo zizasintha kukazabwera munthu amene azizayima pa chilungamo kapena boma limene lizayima pa chilungamo kuna kuti tikufuna tisinthe Malawi yonse. Ziganizo zowawa ngati zimene akubweretsa Dennis Mahata zija, ziganizo zomafeka ngati zowawa zimene zijazo tu zimene akunena Mahata ndi zimene ankanena tu Malemu Pingutu. Mwina anthu mwayiwala pa justice machedwa kuyiwala ku Malawi. Amaicha ina yake amati zero deficit budget chanchani imenechi ndi zimene takunena tu Mahata. Azungu asakutamulire mote kuteko Mahata uja ndi dolo kuti ukamufuse bwinobwino oloza foja zimene zachitika ziti akakuza noti iwe foja it's not cash crop, it's not cash crop kumati cash budget pepa nitu ine sinimatafuna English hapa Malawi itu. Mwina mukudabwa lilime yanga ku English isinimankhula nawo ya Malawi. Cash crop, it's not cash crop. Ida akhala kuti ndi cash crop ndiye kuti bwezi kubweretsa drama zochuluka kwambiri. Olomani noti imabweretsa imathandizira ndi maonera pa mibawo, imathandizira pa gwedegwede, imathandizira kubweretsa foreign currency. Yes, it's true. Koma amene agwiritsa ntchito foreign currency ndi angati? Popeza foreign currency ngati yabwera m'Malawi muno yabwera chifukwa cha alimi. Nanga chifukwa chani olo mulimi olo $1 US samadzi moneka bwanji? Chifukwa imafunika so ikampeze iyeyo amene apakisa kuti ibwere. Ama imaliza kwa akulu. Deno ila akha kuti manager inali cash crop. Bwezi kwawo sakulipa. Sina nganali yaphindu. Bwezi kwawo kulima foja. Koma chifukwa chani azungusa malima foja. Amadzo uri phindu lake ndi lopanda ntchito. Kumangochoka zinthu zochepa mufojamo. Iwo aja chifukwa chake malimbana kwambiri ndi munthaka. Kamuzu ananena atu. Kamuzu may he so rest in peace. Anali munthu wanzeru. Ananena kuti chuma chili nthaka. Samanena kungolima kukhaya. Chuma chili nthaka. Mulungu zinthu zake amazibisa. Anazibisa pasi pa nthaka. Azungu aja chifukwa chake malimbana ndi chani? Ndi kukumba pasi. Migodi. Zimene amazanena wa Malawian cameras. Kuti iPhone ena samadziwa. iPhone yopsa. Pamene kuchokera kunoku ku Africa. Ikuchokera ku Africa, ku DRC. Miyala imene kukumbidwa kumeneko. Ukapanga iPhone. Iweyo muno wake wokumba wakungodi olofoni olo ya makipadi ulibi. So foja adakhala kuti ndofunika kwambiri. Azungu achabweza kulima soka. Nchifukwa chake izizi akupanga izizi zonse zadala izizi. Kugwetsa mitengo kumulagwira kwambiri mulimi. Mulimi wazunzika kwambiri kuti chinthu chija chifike pamene pachako. Ine foja ndikumudzi wabwino. Koma ine ndisathawe kumene ndimakuwuzani. Khani yayikulu ndimakamba imene. I think mwaidziwa pamenepo kuti munthu amasintha chifukwa cha anthu amene akakumana nawo kumene kuchako. Ati ankhala kali patali. Chifukwa chake tidakakhalabe ndi madera athu oneka mopoyi. Oneka osatukuka mpaka nalero. That's all. Fine. Ndakuyankhani. Malawi, Camera.